Վանայ Ձայն, լաւագոյն եւ հարազատ։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94,7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Այո, բարեւ ձեզ, ընկերներ, բարեւ ձեզ, մեր փոքրիկ սիրելի ընկերներ։ Ժամը եղաւ 5 եւ մենք արդէն հոս ենք, ձեզ կը սպասենք։ Հիմա պիտի հարցնէք նաեւ, որ այսօր Լուսիկը ո՞ւր է։ Լուսիկը արդէն ինքը մեզի համար նոր երգեր կը պատրաստէ, այնպէս որ զբաղ է եւ ուրիշ տեղեր նաեւ կ'ուրախացնէ փոքրիկները։ Իսկ մենք այստեղ, այս պահին, Վանայ Ձայնի ունկնդիրներու մէջ մենք պիտի ուրախանանք։ Այո։ Մեզի հետ ունինք պատուական հիւր մը, մեծ հայրիկի մեծ հայրիկը։ Այսօր մեզի հետ եկած է եւ հետը շատ լաւ, շատ լաւ մէկ ժամը այսպէս ժամանց պիտի ունենանք եւ պիտի օգտուինք իր ներկայութենէն։ Հիմա, փոքրիկներ, լաւ լսեցէք, ձեր տան մէջ ալ եթէ ունիք մեծ հայրիկներ, անոնց խօսքը մտիկ ըրէք, լսեցէք, որովհետեւ անոնք եւս մեզի կրնան օգտակար դառնալ խրատներով, իրենց ցուցմունքներով, ամէն ինչով, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն, նախ ծանօթանանք, Այո։ Մեր այսօրուայ պատուական հիւրը, անունդ ինչպէ՞ս։ Պետիկ, Պետիկ Դերձակեան։ Պետիկ Դերձակեան։ Ուրեմն ես երբ որ, սիրելի ընկերներ, քիչ առաջ իրեն յարգելու համար, երբ որ կ'ըսէի պարոն Պետիկ, ինծի կ'ըսէր պարոն չէ, Պետիկ միայն։ Այնպէս որ ամէն անգամ որ ես հետը խօսած ատենս Պետիկ ըսեմ, դուք մի անակնկալի մի գաք, իր փափաքով, իր խնդրանքով այսպէս պիտի շարունակենք մեր այսօրուայ մեր յայտագիրը եւ յայտագրի ընթացքին պիտի տեսնենք շատ, շատ, շատ հետաքրքրական եւ ուրախ բաներ, ապա նաեւ ձեզի հետ հեռացանային կապ պիտի ունենանք։ Քիչ ետք պատրաստուեցէք ամէնքդ, լաւ լսեցէք, ձեզի հարցումներ ունինք, պիտի հարցնենք, ան որ գիտնայ հարցումը եւ մեզի տայ ճիշդ պատասխանները, մեր հիւրը պիտի ըլլայ այստեղ դարձեալ։ Շատ լաւ կ'ըլլայ։ Շատ ուրախ ենք, Պետիկ, դուն որ հիմա եկած ես մեր յայտագրին, այսօրուայ յայտագիրը դուն ընդհանրապէս տարբեր յայտագիրներու մէջ ներկայ եղած ես, Այո։ բայց այսօր մանկական յայտագիր է։ Ի՞նչ է զգացումներդ, երբ որ մանկական կ'ըսենք, դուն ի՞նչ կը զգաս քու տեղդ։ Այսինքն, նախ մանուկ որ կ'ըսենք, հայ մանուկ։ Այո։ Մեր յարկը, մեր ընտանեկան կացութեան հարստութիւնը այդ հայ մանուկն է, հայ ձագն է, որ ամէն տեսակ, ամէն տեսակ հպարտութեան նիւթ է։ Մենք, Շատ լաւ։ ես անձնապէս, ես իմ մասիս խօսիմ։ Այո։ Ես անձնապէս կը հպարտանամ իմ թոռնիկներովս։ Քանի՞ թոռնիկ ունիս, Պետիկ։ Վեց թոռնիկ։ Աստուած պահէ։ Վեց թոռնիկ, անոնցմէ երկու, չորս հատը դուրսն են, երկու հատը Կիպրոս, երկու հատը Քանադա։ Okay։ Որ այնքան իրարու կապուած ենք, այս ձագերուն կապուած ենք, այնքան աղուոր կապեր ունենք իրենց հետ, իրարու հետ, որ իսկապէս հպարտ եմ ես այդ ձագերով։ Մենք ալ հպարտ ենք քեզմով, Պետիկ, որ այսօր եկած ես Վանայ Ձայն, մեզի ուրախ-ուրախ բաներ պիտի խօսիս։ Մինչ այդ ալ ըսեմ, քանի վեց թոռնիկ ունիս, տարիքդ ի՞նչ է, Պետիկ, կրնա՞ս ըսել կամ կ'ուզես գաղտնի պահել։ Չէ, գաղտնի չէ, Այո։ Այո։ Ես 84 տարեկան եմ։ 84 տարեկան։ Աստուած երկար կեանք տայ քեզի, Պետիկ։ Մերսի, եւ այս հայ պզտիկներուն հետ, հայ ձագերուն հետ միշտ ուզած եմ կապս պահել եւ միշտ իրենց երգերը կը սիրեմ մտիկ ընել։ Ահա, մանկական երգ կը սիրե՞ս։ Շատ։ Ահա, շատ։ Մենք քեզի քիչ ետքը անակնկալ մը ունինք մանկական երգեր ըսելով։ Ախ, երանի։ Այո, որպէսզի քեզի վերադարձնենք քու մանկական օրերդ յիշեցնելու համար։ Երանի, շատ շնորհակալ կ'ըլլամ։ Պետիկ, դուն շատ լաւ մաքուր հայերէն կը խօսիս։ Ես հետաքրքրուած եմ քու այս լեզուապաշարդ որ ունիս, Այո։ շատ մաքուր կը խօսիս։ Ասիկա ի՞նչ բանի կը պարտինք։ Պատճառը, օքէյ, ըսեմ։ Նախ ես բնիկ Հալէպ ծնած եմ։ So, հոն աղուոր հայկական դպրոց ունինք, ազգային Հայկազեան վարժարան։ Այո։ Հայկազեանը աւարտելէս վերջը, որ սերտիֆիկան կ'առնէ, Այո։ անկէ վերջ կ'երթանք Հալէպի մեր ազգային Քարէն Եփփէ ճեմարանը։ Ճեմարանը ամէն կերպով շատ լաւ դաստիարակութիւն, այո, մանաւանդ հայերէնի մէջ այնքան աղուոր օրեր, ամիսներ անցուցած ենք ճեմարանի մէջ, միայն դասը, այո, հայերէն դասերը, հայերէնը, լեզուն, հայոց պատմութիւնը եւ ազգային բոլոր ձեռնարկները, սակայն ասկէ զատ մթնոլորտը շատ աղուոր էր։ Այո, զուտ հարազատ մթնոլորտ։ Այդ դպրոցին մթնոլորտը շատ, շատ աղուոր էր։ Այո։ Հայկական դպրոց է, աս է կարեւորը։ Հիմա, Պետիկ, քանի յիշեցինք դպրոցական միջավայր մասին կը խօսինք, նիւթի մասին կը խօսինք։ Այո։ Գիտես որ Մարտ 8-ն շատ յատկանշական օր մըն է, երկու տեսակ կարեւոր օր մըն է, նիւթ մը կայ։ Մէկը ուսուցչաց տօնն է, որ կը տօնենք, այո, այո։ Օքէյ։ Ուրեմն ուսուցչաց տօն որ կ'ըսենք, ուսուցիչներու տօն նուիրուած։ Օքէյ։ Իսկ երկրորդը միջազգային կանայք տօնն է, կիներու տօն, տիկիններու տօնն է։ Մարտ 8-ը։ Այո, Մարտ 8-ն, այո, նաեւ կը յիշուի, կը յիշեն, այսինքն, միջազգային տիկիններու օր, միջազգային տօն է։ Դուն ի՞նչ կ'ըսես ասոր մասին։ Մեզի համար շատ աղուոր է եւ շատ կարեւոր է, որ հայ մօր տօնը տօնենք։ Այսինքն, մենք մեր հայ մայրերը, ես որ ամուսնացած եմ, կին ունիմ եւ զաւակներ ունիմ, իմ զաւակներուս մօր շատ ուշադիր կ'ըլլամ եւ իմ յարաբերութիւնս իրեն հետ շատ ազնիւ եւ չեմ յոգնեցներ։ Կը ջանամ իր կեանքը կարելի եղածին չափ հանգիստ ըլլայ, որ ֆիզիկապէս չյոգնի եւ ձագերուն լաւ նայի։ Ինչ լաւ բան, աւասիկ, ասիկա մայր է, որպէս մայր, սակայն տիկիններու օրուան առիթով նաեւ ի՞նչ կ'ուզես մաղթանք մը ըսել հայ տիկիններուն, հայ տիկիններուն, կամ օրիորդներուն, անշուշտ նաեւ։ Հայ աղջկան ըսելիքը շատ պարզ է, որ յարաբերութիւն ունենայ հայ երիտասարդի մը, հայ տղու մը հետ, եւ այդ յարաբերութիւնը ըլլայ ազնիւ եւ բարենպատակ։ Ասիկա, այսինքն, մեզի համար շատ կարեւոր է հայկական ընտանիք կազմելու համար։ հիմնելու համար։ Այո, շատ լաւ։ Հիմա մեր ընկերները կամ ունկնդիրները պիտի ըսեն, այս մանկական յայտագրի մէջ ինչ կարիք կար այս տեսակ նիւթ մը խօսելու, բայց կարծեմ թէ շատ կարեւոր էր, ինչպէս որ կ'ըսեն, հայրիկին խրատները մեզ կը պահեն լեռները։ Այնպէս որ մեծ հայրիկին խրատները կարեւոր են, պէտք է լսենք անպայման, որովհետեւ վերջը վերջով մեր երեխաները, փոքրիկները իրենք պիտի դաստիարակուին մեր, ըսենք, կամ եւ ձեր փորձառութիւններով, եւ ասոր մեզի օգտակար պիտի դառնայ։ Մանաւանդ որ հիմա աշխարհը գիտէք որչափ այլեւս տարբեր ուղղութիւններու կ'երթայ, եւ մեր օրերը տարբեր էին, հիմակուայ օրերը բոլորովին տարբեր են։ Իսկ ուսուցչաց տօնին առիթով դուն կը յիշե՞ս ձեր ատեն, կա՞ր այնպիսի տօն մը, կը յիշէիք դուք կամ կը յիշատակէիք ուսուցիչներու յարգանքի օր, պատուի օր, որպէս իրենց համար պատուէք, ասենք, ձեւով մը, կը յիշէ՞ք ձեր ատենը։ Ատքանը չեմ յիշեր։ Չէք յիշեր։ Միայն մէկ բան գիտեմ, միշտ մեր ուսանողական շրջանին, օրինակ, ես իմ քրոջս, եղբօրս մասին կը խօսիմ, մեր կապը մեր ուսուցիչ-ուսուցչուհիներուն հետ շատ խիտ, շատ մօտ, հարազատ։ Այո, շատ անկեղծ յարաբերութիւն ունէինք։ Այո, այո, այո։ Այնպէս որ արդէն տօնական էր այդ մէկը։ Անշուշտ։ Այնքան ատեն որ դուք իրարու հետ սիրալիր, մօտ եւ հասկացողութեամբ կը մօտենայիք ամէն հարցերը, նիւթերը, դասընթացքները, դասաւանդութիւնները, այսպէս, բայց նաեւ այսօր մենք գիտենք որ, որքան եւ կը լսենք եւ գիտենք, թէ ուսուցչաց տօնը նաեւ շատ կարեւոր իր տեղը ունի, մանաւանդ հիմա, այս օրերուս մէջ, եւ ի մասնաւորի մեր հայկական վարժարաններու համար, որովհետեւ, այո, ինչ որ կը խօսինք որ մեր գլխաւորը մեր հայկական պզտիկները եւ հայկական դպրոցներն են։ Այո։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, հայկական ըսելով, եւ որ կ'ըսենք հայկական, ի՞նչ բաներու մէջ պէտք է զարգացնենք մեր կամ դաստիարակենք աւելի եւս։ Որովհետեւ գիտես հիմա շրջանակները փոխուեցան, կան, հայ շրջանակի մէջ ձուլուած են այնպիսի տարբեր, ըսենք, մարդիկ, որոնք տարբեր լեզուներ կը խօսին, եւ անշուշտ մեր երեխաներն ալ սկսած են տարբեր լեզուներով, այսպէս տարուիլ քիչ մը։ Ի՞նչ թելադրանք կ'ուզես դուն, ի՞նչ կ'ուզես ըսել մեր հայ պատանին, հայ երիտասարդին կամ հայ երեխային։ Այդ ուղղութիւնը որ կ'ուզեմ տալ շատ յստակ, որ հայ պզտիկը կամ հայ տղան գիտակից ըլլայ որ ինքը հայ է, եւ Լաւ լսեցէք, ընկերներ, փոքրիկ ընկերներ, լաւ մտիկ ըրէք, այո։ Ինքզինք զարգացնէ հայերէն լեզուին մէջ։ Ասիկա շատ կարեւոր է։ Եւ, այսինքն, դպրոց որ կ'երթան, այո, դպրոց հայերէնին կողքին ուրիշ լեզուներ ալ կը սորվին, ատիկա շատ արդար եւ կարեւոր բան է, բայց այդ բոլոր լեզուներուն հիմը հայերէնն է։ Կարեւորը հայերէնը լաւ գիտնանք եւ հայերէն խօսիլը մեր գլխաւոր խօսակցութեան նիւթը ըլլայ։ Շատ լաւ է, շատ լաւ։ Քանի այդպէս է, հայ երգի մասին ի՞նչ կ'ըսես, Պետիկ, ընդհանրապէս հայ երգը, դուն ի՞նչ երգեր կը լսես։ Ես, օքէյ, ըսեմ, ես հիմա աս տարիքիս շատ աղուոր Հայաստանի հայ երգերը մտիկ կ'ընեմ։ Օքէյ, նաեւ Վանայ Ձայն մտիկ կ'ընես դուն, չէ՞։ Անկասկած, անկասկած, ոչ թէ միայն ես, երեւակայէ կինս, ցերեկը որ ես տունը չեմ ըլլար, օֆիս կ'ըլլամ, ինքը բացած կ'ըլլայ Վանայ Ձայն եւ հայերէն երգերու սիրահար է, հայերէն երգեր մտիկ կ'ընէ։ Երբեմն ատ իր շատ սիրած երգերը որ լսէ, ինծի անմիջապէս տունէն թելեֆոն կ'ընէ, որ Վանայ Ձայն բաց, սիրած երգը կայ։ Այո, աղուոր երգը կու տայ։ Ինչ լաւ բան, շատ հետաքրքրական է։ Շատ, շատ, ինչ լաւ բան։ Իսկ թերթի պարագային, ես լսած եմ, որ դուն շատ հետաքրքրուած ես կարդալու։ Այո, կարդալու։ Ընդհանրապէս ի՞նչ կարդաս։ Ես Ազդակ-ի օրական, Ազդակ օրաթերթ է, ես օրական Ազդակ կը կարդամ։ Եթէ չի կարդաս այդ օրը, պատահեցաւ որ Ազդակ չունեցար, ի՞նչ կ'ընես։ Ախ։ Կը նեղուիս։ Այո, շատ անտրամադիր կ'ըլլամ, որ պատահի որ Ազդակ չունենամ, երբեմն կ'ըլլայ այդպէս, օրինակ, կիրակի օրերը Ազդակ չի կայ։ Այո։ Ի՞նչ կ'ընես։ Շաբաթ օրուան անգամ եւս կարդաս։ Այո։ Թերեւս վրայէն։ Խաչբառ կայ մէջը, խաչբառը կը լուծեմ, այսինքն ատոր կիրակի օրուայ կը ձգես, որպէս, այո։ Անշուշտ։ Բայց Ազդակ անպայման պէտք է ձեռքէդ անցնի։ Անպայման, անպայման։ Շատ լաւ է, շատ լաւ։ Ասիկա մեզի մեծ օրինակ է եւ լաւ օրինակ մըն է, մանաւանդ մեր հիմա փոքրիկ ընկերները պիտի ըսեն, աս մեծ հայրիկը ինչեր կը պատմէ մեզի, չէ՞։ Իրենց մէկ բան ըսեմ։ Ես, օքէյ, հիմա տարիքս բաւական առաջացած է, բայց դեռ շատ պատանի եղած, ոչ թէ երիտասարդ, պատանի եղած շրջանիս ես Ազդակ-ին հետ կապ ունէի, Ազդակ-ին որոշ աշխատանք կ'ընէի։ Այսինքն յօդուած եւ այլն կը գրես։ Այո, թարգմանութիւններ կ'ընէի։ Ինչ լաւ։ Այո, օտար թերթերէ, եւ մարզական բաժինը կար, ատիկա շատ կը հետաքրքրէր ինծի։ So, ինչու ոչ, հայկական թերթը ամէն տեսակ նիւթ ունի։ Այսինքն մենք գրականութիւն կը սիրենք, մարզական նիւթեր կը սիրենք, ազգային հարցեր կ'ուզենք միշտ մտիկ ընել։ Կամ քաղաքական, բոլորը կան մեր թերթերուն, Ազդակ-ին մէջ։ Ինչու ոչ, հապա։ Ասիկա շատ լաւ բան է մեզի համար, որպէսզի դարձեալ կ'ըսեմ, օրինակ մըն է, որ մեր հիմա փոքրիկ ընկերները կը լսեն, բայց ամէն ինչ պիտի չկրնան հասկնալ, բայց վստահ եմ, որ իրենց մօտ եղող ծնողը, այսինքն իրենցմէ մեծերը, երբ կը լսեն, կը հասկնան, թէ ինչ է մեր այսօրուայ նպատակը, որ մենք այսօր հիւրընկալած ենք Պետիկ Դերձակեանը, նպատակով էր, որովհետեւ մենք այսօր, ինչպէս ըսի, կը յիշենք ուսուցչաց տօնը եւ միջազգային կանայք տօնը։ Հետեւաբար Պետիկն ալ որպէս մեծ հայրիկ, այսօր մեծ հայրիկներուն մեծ հայրիկը եկած է մեզի զարդարելու մեր այս ստուդիոն եւ Վանայ Ձայն-ի մեր ընտանիքը։ Մենք ուրեմն պիտի լսենք երգ մը, Պետիկ, այո, որ դուն նախ ո՞ր մէկ երգը կը սիրես մանկական երգերէդ։ Մանկական երգերը դուք զատեցէք, բոլոր մանկական երգերը կը սիրեմ։ Այո, ո՞ր մէկը շատ, բնաւ չկայ մտքիդ մէջ բան մը, որ ասանկ, Անշուշտ կայ։ Օրինակ, Արա Քէքէճեանը կը լսէիր դուն։ Արա Քէքէճեանը կը լսէի, վերջը, աւելի պարզ ըլլալու համար Հայաստան մանկական երգերու շատ աղուոր ծրագիրներ ունի, ատոնք անպայման մտիկ կ'ընեմ։ Այո։ Լաւ, ես հիմա մեր ձայնահաղորդավարը մէկ երգ մը պիտի անցնէ, որ դուն կարծեմ սրտիդ շատ պիտի խօսի։ Յուսամ։ Մանկական օրերդ յիշես։ Լսենք։ Շոգեկառքը փուֆ, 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 արագ, արագ կը վազէ, լեռներ, ձորեր կտրելով, մեզ հոս ու հոն փոխադրէ։ Անիւները շք, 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 երկար քծին քսելով, եւ անդադար շք, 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 ան կը սուրայ ֆշշալով։ Շոգեկառքը փուֆ, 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 արագ, արագ կը վազէ, լեռներ, ձորեր կտրելով, մեզ հոս ու հոն փոխադրէ։ Այո, ուրեմն վերադարձանք, ինչպէս որ ըսինք, Պետիկ, քեզի յիշեցուցինք քու մանկական օրերդ, շոգեկառքը, այս երգը Արա Քէքէճեանը երգած էր։ Բայց իմ օրերուս շոգեկառքը ռայով չէր երթար, ռեյով կ'երթար եւ շատ արագ։ Ուրեմն աւելի արագ էր։ Այո։ Շատ լաւ, աս ինչ պատմութիւն մեզի փոխանցեցիր, Պետիկ։ Ուրախ ենք շատ։ Իրականութիւն է։ Մենք այսօր մեր ընկերները, փոքրիկ ընկերները, որոնք պիտի մասնակցութիւն ունենան մեզի հետ հեռաձայնով։ Ախ, երանի, ուրեմն, այո, հարցումներ պիտի հարցնենք։ Հա։ Տեսնենք, թէ եթէ անոնք, որոնք ճիշդ կը պատասխանեն, այո, ուրեմն մեր ստուդիոներէն ներս պիտի ընդունենք իրենց, որպէս հիւր, երանի, պիտի գան, այո, եւ անշուշտ յատուկ նուէր մըն ալ պիտի ստանան իրենք Վանայ Ձայն-ի կողմէն։ Անկասկած, անկասկած։ Ուրեմն, մեր հարցումը հետեւեալն է։ Նախ պիտի ըսեմ մեր հեռաձայնի թիւը, թէ ինչ է, 01 245 250։ Կը կրկնեմ դարձեալ, 01 245 250 թիւին պէտք է հեռաձայնէք դուք, եւ հիմա ինչ որ հարցում հարցնեմ, այդ հարցումին դուք պատասխան պիտի տաք, ես եւ Պետիկը ձեզի պիտի ըսենք, թէ ճիշդ է կամ ոչ։ Ուրեմն, առաջին հարցումն է, եթէ ունիք ձեր մօտ բառարան, կրնաք օգտագործել, եւ կամ եթէ ձեր մօտ մաման, պապան, մեծհայրիկ, մեծմայրիկ կայ, կրնան նաեւ իրենք ալ օգնել ձեզի։ Առաջին հարցում պիտի ըլլայ՝ մագաղաթ։ Ի՞նչ ըսել է մագաղաթ։ Այս մէկը նայեցէք, եթէ ճիշդ գիտցաք, վստահ եղէք, շատ արժէքաւոր նուէր մը պիտի ստանաք։ Մագաղաթ։ Տեսնենք, թէ ով մեզի պիտի ըլլայ առաջին հեռաձայնողը, որ բախտաւորն է, որ մենք ալ բախտաւոր պիտի ըլլանք ձայնը լսելու, չէ՞։ Անշուշտ։ Կրկնեմ հեռաձայնը, 01, հեռաձայնին թիւը, 01 245 250։ Կրկնեմ, 01 245 250 թիւին կը սպասենք ձեր հեռաձայնները եւ մենք մինչ այդ կը շարունակենք մեր խօսակցութիւնը, մեր զրոյցը, մեր սիրելի մեծ մեծ հայրիկին, հիմա մեծ հայրիկ կայ, մեծ մեծ հայրիկ կայ, մեծ մեծ հայրիկին, Պետիկ Թերսակեանի հետ միասին։ Պետիկ, այո։ Այո, հեռաձայն ունինք արդէն, արդէն հեռաձայն ունինք, առաջին հեռաձայնը տեսնենք, թէ ով է։ Ալօ։ Ալօ, այո, ո՞վ է։ Պիտի խնդրեմ, որ միայն ձայնասփիւռը իջեցնես եւ ինծի լսես, միայն հեռաձայնէն։ Ահա, հիմա յստակացաւ կարծեմ։ Ալօ։ Չեմ լսեր։ Այո, ես կը լսեմ քեզի։ Շատ յստակ։ Ալօ։ Ո՞վ է։ Մագաղաթը։ Նախ ո՞վ է խօսող հետս։ Նարոտ Գաբրիէլեանը։ Կարօ։ Նարոտ։ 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 Այո։ Գաբրիէլեան։ Գաբրիէլեան։ Ապրիս։ Ապրիս ըսաւ մեծ մեծ հայրիկը։ Այո, ի՞նչ է մագաղաթը։ Մագաղաթը հին թուղթերն է, որ նոյնիսկ մենք Մաշտոցը վրան այբուբենը գրել է։ Ինչ ճիշդ պատասխան տուաւ։ Հին թուղթերը կ'ըսէ, որ Մեսրոպ Մաշտոցը այբուբեն անոր վրայ գրեր է։ Մագաղաթը։ Որ, այո, որ կենդանի մորթով կը պատրաստուի։ Ատկէ շիներ են, ունին։ Դպրոցը անկէ շիներ են եղեր։ Այո, մեծ, ուրեմն Պետիկ մեծ հայրիկը կ'ըսէ, որ ատիկա կենդանի մորթով շինուած է, անասունի մորթով շինուած է մագաղաթը, անոր վրայ գրած էր։ Ապրիս, ապրիս Նարոտ, դուն կը շահիս, դուն Նարոտ, հիմա անմիջապէս ըսեմ քեզի, գալ կիրակի օրը մեր յայտագրին ներկայ պիտի ըլլա՞ս։ Դուն հիւրը կ'ըլլաս մեր։ Այո։ Քանի որ դուն առաջին հեռաձայնող եղար արդէն եւ շահած ես մեզի հետ անցնելու։ Շատ լաւ։ Մերսի։ Շնորհակալութիւն, Նարոտ։ Ցտեսութիւն։ Bye։ Ցտեսութիւն։ Տեսա՞ր ինչ լաւ եղաւ։ Անուշիկ, այո։ Այո, արդէն իսկ հասկցած էր Նարոտը, թէ ինչ կը նշանակէ մագաղաթ։ Մենք այս է մեր նպատակը, Պետիկ։ Մենք կը փորձենք, որ մեր երեխաները, պատանիները, երիտասարդները նաեւ, ինչու չէ, մեծերը, տարեցներն ալ գիտնան մեր հայկական կարեւոր բառերը, տարրերը ուր գործածուած են, ինչ բանի համար գործածուած են։ Այո։ Մենք երբ որ կ'ըսենք, ինչ իմաստ ունին։ Ճիշդ, եւ ինչ իմաստ ունին։ Այո։ Եւ այսօր օրինակ համար այլեւս մոռցուած են, ոչ բջիջային հեռաձայնի վրայ ամէն ինչ կրնաս գտնել։ Այո։ Բայց այս մագաղաթը, տես, ինչ ահաւոր բացատրեց Նարոտը, որ Մեսրոպ Մաշտոց տառեր այդպես գրած է։ Հեռաձայն եւս ունինք, Պետիկ։ Տեսնենք, թէ ով է հեռախօս։ Ալօ։ Բարեւ։ Բարեւ, ո՞վ է մեզի հետ։ Ռիտա Տէր Ղազարեանը։ Ռիտա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, դուք։ Ռիտա Տէր Ղազարեանն է։ Ուրախացաւ մեծ մեծ հայրիկը։ Հիմա, երբ որ մեծ հայրիկ ըսեմ, ես եմ, մեծ մեծ հայրիկ ըսեմ, այսօրվա մեր պատուական հիւրն է, Պետիկն է։ Okay։ Շատ լաւ։ Ռիտա, ուրեմն, ի՞նչ էր այս հարցումը, նորէն դուն պիտի ըսես, որ ի՞նչ է մագաղաթը։ Այո։ Մագաղաթը հին թուղթերն են, որ Մեսրոպ Մաշտոց վրան գրած է եւ հին մարդերը ստեղծած են։ Այո, հին մարդեր, ինչ գրած են, ներողութիւն, հին, անգամ ես ըսէ։ Հին մարդիկ, նոր, հին մարդիկ այդ ատենուայ թուղթերը իրենք շինած են։ Իրենք շինած են, որպէս թուղթ կը գործածեն հին մարդիկը ժամանակին, այո, որուն մէջը Մեսրոպ Մաշտոց նաեւ օգտագործեց, եւ որուն վրայ մեր հայկական տառերը գրեց, չէ՞։ Այբուբենը։ Այբուբենը, լաւ, այբուբենը, այբենքիմ, կրնաս շարունակել մինչեւ ուր կրնաս ըսել ինծի, կրնա՞ս։ Ամէնը կրնամ ըսել։ Բոլորը կրնաս ըսել, պիտի լսենք, ուրախացաւ մեծ հայրիկ Պետիկը։ Ըսէ տեսնեմ, լսենք։ Այ, պեն, քիմ, թա, եչ, զա, է, ը, թօ, ժէ, ինի, լիւն, խէ, ձա, գէն, հօ, ցա, ղադ, ժէ, մէն, հի, նու, շա, ո, չա, պէ, չէ, րա, սէ, վեւ, դիւն, ռէ, ցօ, հիւմ, փիւր, քէ, եւ, օ, ֆէ։ Ապրիս, ապրիս, շատ ծափահարութեան արժանի ես, ապրիս։ Չշուարեցաւ, շատ ապրիս, տեսնաս, մեծ հայրիկն ալ ուրախացաւ։ Ուրեմն, Ռիտա, դուն ալ գալ շաբաթ կիրակի օրը մեր յայտագրի ներկայ պիտի գտնուիս։ Համաձայն ենք։ Այո, շատ լաւ։ Շատ ուրախ ենք։ Ցտեսութիւն, Ռիտա։ Ցտեսութիւն։ Հիմա մեր սիրելի ունկնդիրներ, մեր փոքրիկներ, հարցումը, ուրեմն երկրորդ ուրիշ հարցում պիտի հարցնենք, որովհետեւ նոյն հարցումը արդէն լսուեցաւ, գիտցանք պատասխանը։ Հիմա երկրորդ հարցում ունիմ ես դարձեալ, տեսնենք թէ ով պիտի գիտնայ այս հարցումը։ Ծովակ, ի՞նչ ըսել է ծովակ, ի՞նչ կը նշանակէ ծովակ։ Եթէ այս հարցումին պատասխանը ճիշդ կը պատասխանէք, դուք կ'ըլլաք նաեւ այսօրուան մեզի հետ բախտաւորը, մանաւանդ որ մեծ մեծ հայրիկը իր ուրախութիւնները պիտի մեզի, ինչ ըսէ, ուրախութեամբ պիտի դիմաւորէ։ Շատ լաւ, ուրեմն հարցումը հետեւեալն է։ Ծովակ, ի՞նչ ըսել է ծովակ։ Անշուշտ մենք Ծովակ անուն ալ կը դնենք, չէ՞։ Մեր օրիորդներուն անունները, երբեմն պզտիկներուն անունները կան, Ծովակ անունով։ Կամ Ծովիկ, կամ Ծովակ ալ կայ։ Հետեւաբար ծովակ ի՞նչ կը նշանակէ, նպատակ ատիկա է, ոչ թէ միայն անունը ըսել է, ան որ կրնայ, դարձեալ կրնայ հեռաձայնել 01 245 250 թիւին, եւ արդէն մենք ունեցեր էինք երկու ունկնդիրներ, որոնք գալ շաբաթ պիտի գան ներկայ գտնուին մեր յայտագրին հիւրը ըլլալով, իսկ դուք ալ երրորդ հեռաձայնող տեսնենք, թէ ով է, կրնայ նաեւ ինք ըլլալ այդ օրուան բախտաւորը մեզի հետ։ Երեք հիւր։ Այո, անշուշտ։ Ուրեմն, Պետիկ, մինչեւ որ մենք հեռաձայնը ստանանք, այո, հարցում եւս ունիմ քեզի։ Դուն Հայաստան ճամբորդած ես։ Այո, այո։ Հայաստան շատ գացած եմ եւ շատ գոհ մնացած եմ, որտեւ բոլոր պատմական տեղերը պտտած եմ եւ այդ այնքան գեղեցիկ եւ պատմական կոչուած մասերը իսկապէս տեսած եմ։ Տպաւորիչ է։ Այո։ Ամենէն շատ քեզի այդ պատմական վայրերէն ի՞նչ բան տպաւորած է, Պետիկ։ Էջմիածին։ Էջմիածին։ Այո։ Իսկ Ծիծեռնակաբերդ գացած ես։ Անշուշտ, այո, այո։ Որ ես մեր հայոց ցեղասպանութեան Էջմիածին, Ծիծեռնակաբերդ, ասոնք ամէն գացած եմ, անշուշտ, անշուշտ։ Լաւ, հեռաձայն ունինք, անգամ տեսնենք, թէ ով է այսօր երրորդ հեռաձայնողը, բախտաւոր ես, Պետիկ, տեսա՞ր։ Ալօ։ Բարեւ։ Բարեւ, ո՞վ է մեզի հետ։ Ես Սահակ Տէր Ղազարեանն եմ։ Սահակ, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, դուք։ Փառք Աստծո, շատ լաւ, շատ լաւ, ուրախ ենք, Սահակ, որ ձայնդ լսեցինք, եւ նաեւ Պետիկը, մեծ մեծ հայրիկը, մեծ հայրիկը չէ, մեծ մեծ հայրիկը Պետիկը, քու անունդ լսեց եւ ուրախացաւ։ Սահակ։ Սահակ ինչեան։ Սահակ Տէր Ղազարեան։ Ռիտա Տէր Ղազարեանին եղբայրը կ'ըլլայ։ Քիչ առաջ որ հեռացան մեզ խօսեցաւ։ Այո։ Սահակ, ի՞նչ է քու այս վերջին հարցում, երկրորդ հարցումին պատասխանը։ Ծովակ ըսել է փոքր ծով կամ մեծ լիճ։ Ճիշդ ըսաւ։ Ի՞նչ սա։ Փոքր ծով կամ մեծ լիճ։ Ախ, ապրիս, շատ ճիշդ, շատ ճիշդ, կեցցես, կեցցես։ Սահակ, ուրտեղէն գիտցար, դու ինչպէ՞ս գիտցար, բառարան բացի։ Ես գիտէի։ Գիտէիր արդէն։ Կարդացած եմ։ Օ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Երեքը թող գան, այո, եւ մենք իրենց սիրով ընդունենք։ Ահաւասիկ, տեսնենք մեծ մեծ հայրիկը, մեզի կ'ըսէ որ, Պետիկ հայրիկը, երեքը թող գան կ'ըսէ, որ գալ շաբաթ սիրով ընդունենք ձեզի։ Ընդունենք ձեզի եւ նստենք միասին։ Մերսի։ Տեսա՞ր, շատ լաւ, շատ ուրախ ենք, Սահակ, շնորհակալութիւն քեզի, ցտեսութիւն։ Մերսի, ցտեսութիւն։ Ուրեմն մենք այս առթիւ նաեւ պէտք է հարցնենք երրորդ հարցումը, որովհետեւ այս ալ յայտնուեցաւ, պատասխանը գիտցանք։ Երրորդ հարցումը հետեւեալն է։ Հիւրընկալել։ Հիւրընկալել, ի՞նչ կը նշանակէ հիւրընկալել։ Պիտի հեռաձայնէք դարձեալ 01 245 250 թիւին եւ ճիշդ պատասխան եթէ դուք կրնաք ըսել, կ'ըլլաք բախտաւորը, որ կը շահիք Վանայ Ձայն գալով մեր յայտագրին մասնակցութիւն բերել։ Եւ այսօր մենք ունինք պատուական մեր հիւրը, մեծ մեծ հայրիկ Պետիկը։ Մեծ մեծ հայրիկ Պետիկ, լաւ է այս անունը, չէ՞։ Մեծ մեծ հայրիկ Պետիկ։ Ինչ աղուոր բան։ Ուրախ ես, հպարտ ես, Պետիկ։ Ուրախ եմ, ուրախ եմ եւ հպարտ եմ աս պզտիկներուն տուած տեղեկութիւններով։ Տեսա՞ր, ուրեմն ասոնք կը նշանակէ հայկական վարժարանը իր արդիւնքը բերած է։ Անկասկած։ Եւ նաեւ, ինչու չէ, ծնողները իրենցմով հետաքրքրուած են։ Անշուշտ։ Իսկ մի մոռնար, որ նաեւ Վանայ Ձայն-ի այս յայտագիրը, Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագիրին նպատակն ալ այդ է, որ մենք փորձենք թափանցել այն ընտանիքներուն մէջ, այն երեխաներուն հետ, այն փոքրիկներուն մէջ, որ հայերէնը ինչպէս կրնան հնչել, ինչպէս կրնան խօսիլ, ինչ կայն տարողութեամբ սորված են։ Աս նիւթին մասին մենք լաւ պիտի աշխատինք եւ երկար ժամանակ պիտի աշխատինք, որ մեր պզտիկները իսկապէս հայագէտ ըլլան։ Այո, այո, շատ լաւ, շատ լաւ։ Արդէն մենք քու ներկայութենէդ օգտուելով նաեւ մենք այս փոքրիկներուն կը փոխանցենք դարձեալ հեռաձայնը, տեսնենք թէ չորրորդ հեռաձայնող ով կրնայ ըլլալ։ Ալօ։ Դեռ կա՞յ։ Այո։ Ալօ։ Ալօ։ Բարեւ։ Ալ բարեւ, ո՞վ ես։ Ո՞վ ես դուն։ Ալօ։ Կ'ամչնայ քոյրիկս։ Ինչո՞ւ կ'ամչնայ քոյրիկը։ Օխ, հոգի։ Տես, երկու հատ մեծ հայրիկ կայ այստեղ, պէտք չէ ամչնայ։ Ի՞նչ է անունը քոյրիկին։ Եկուր խօսի, տեսնեմ, մօտեցիր։ Քոյրիկիս անունը Նանար Գաբրիէլեան է։ Նանար։ Պատասխանը գիտեմ։ Նանար Գաբրիէլեան։ Գաբրիէլեան։ Այո։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Հիւր ընդունիլ։ Հիւր ընդունիլ, հիւր ընկալել, հիւր ընդունիլ։ Դուն գիտէի՞ր, Պետիկ, ասիկա։ Այո, անշուշտ։ Եւ շատ շիտակ է։ Շատ շիտակ։ Ծովակն ալ գիտէի։ Ծովակն ալ գիտէիր դուն։ Դուն ուրե՞ն սորված ես ասոնք։ Ծովակը մօրքոյրիս անունն է։ Հա, Ծովակ, բայց իմաստը ուրե՞ն սորված ես, ինչպէս գիտես։ Այո, պզտիկ ծովս էլ է։ Պզտիկ ծովս է Ծովակը, ապրիս։ Այո, իսկ միւս երկրորդ անունը, բանը, որ ըսինք, հիւրընկալելը ուրե՞ն սորվեցար, կամ ինչպէս գիտցար։ Ճեմարանէն եմ, գիտեմ, սորվեր եմ։ Դուն Ճեմարան դպրոցը գացեր ես։ Ախ, անուշի։ Ահա, տեսա՞ր։ Օխ։ Մեծ մեծ հայրիկը շատ ուրախացաւ։ Կիրակի օր գայ, արդէն պիտի գայ, կարծեմ, այո։ Թող գայ, այո։ Այո։ Ապրիս, դուն Նարօտն ես, չէ՞։ Այո։ Այո, քոյրիկն ալ պզտիկ է, չի կրցաւ խօսիլ, դուն դեռ խօսեցար, դուն կու գաս ուրեմն դարձեալ։ Ապրիս, ապրիս։ Ինչպէս։ Ալօ։ Ալօ։ Այո, բան մը ըսիր, Նարօտ։ Ոչ։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ուրախ ենք։ Դուն այսօր մեր յայտագիրը կը լսես եւ կը դիտես եւ կը լսես։ Ոչ, միայն կը լսեմ։ Միայն կը լսես։ Շատ լաւ, ուրեմն, եթէ այսօր կամ վաղը նստես YouTube-ի վրայ, կրնաս դիտել ալ մեզի, որ ճանչնաս մեծ մեծ հայրիկ Պետիկը ով է։ Եղաւ։ Եղաւ։ Շնորհակալութիւն։ Եւ ի՞նչ պիտի ըսենք մեր ձեր ուսուցիչներուն, անշուշտ նուէր տալիք, բայց մաղթանք մը ըրի՞ք։ Շնորհաւոր ուսուցչաց տօն։ Ահա, շնորհաւոր ուսուցչաց տօն ըսինք ձեր կողմէն բոլոր ուսուցիչներուն, որոնք իրենք իրենց զոհողութեամբ կ'ուզեն ձեզի դաստիարակել, սորվեցնել լաւ բաները, չէ՞, մանաւանդ հայեցի դաստիարակութիւն տալը։ Շատ լաւ, ուրախ ենք։ Իրենց շատ, շատ կը սիրենք։ Որ դուք շատ կը սիրէք իրենց, չէ՞։ Վստահ չէք չարչարեր ուսուցիչներուն։ Չէ, չէք չարչարեր, ապրիք, ապրիք, շատ, շատ ուրախ ենք, շնորհակալութիւն եւ ցտեսութիւն։ Այո։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, երգ մը լսենք դարձեալ, ուրեմն երկրորդ երգը դարձեալ պիտի ըլլայ մանկական երգ մը, Պետիկին նուիրուած, յատուկ մեր այսօրուայ հիւրին համար։ Տեսնենք, թէ ինչ է այդ երկրորդ երգը։ Մինչեւ վերադարձ ստանանք։ Այծենքին, այծենքին, թայեցա, թայեցա, է ըթօ, է ըթօ, ժէ ինի լիւն, ժէ ինի լիւն, խեցակէն, խեցակէն, հոցաղատ, հոցաղատ, ժէ մենհի, ժէ մենհի, լուշաւոր, դպրոցի ընկերներով կարդանք ու գրենք, հէյ, հայերէն, մեր հայերէն, շուտով սովորենք։ Դպրոցի ընկերներով կը խօսենք, հայերէն, մեր հայերէն, շուտով սովորենք։ Դպրոցի ընկերներով կարդանք ու գրենք, հէյ, հայերէն, մեր հայերէն, շուտով սովորենք։ Դպրոցի ընկերներով կը խօսենք։ Եւ վերադարձանք մենք, ուրեմն «Այբ ենք հիմ», այս երգը դուն լսած էր, Պետիկ։ Այո։ Լսած, կը սիրես այս երգը։ Շատ կը սիրեմ, այո։ Ինչ լաւ բան է, չէ՞։ Շատ, ասի ալ ձեւով մը վարժեցնելն է երեխաներուն «Այբ ենք հիմը»։ Այո, անշուշտ։ Տարբեր միջոցներէն, տարբեր ձեւերէն, լաւագոյն ձեւն է այս երգով, չէ՞։ Հարկաւ։ Մենք հիմա այս միջոցին պիտի հարցնենք չորրորդ հարցումը։ Տեսնենք, թէ ով պիտի հեռաձայնէ եւ մեզի պատասխան տայ։ Նոր հարցում մըն է, հրահրել։ Ի՞նչ կը նշանակէ հրահրել։ Ուրեմն այս, եթէ այս հարցումին պատասխանը, եթէ ճիշդ կրնաք պատասխանել մեզի, ի՞նչ պիտի ընենք, Պետիկ։ Ի՞նչ ընենք։ Ըսէ տեսնեմ, ի՞նչ կ'ուզես։ Չեմ ուզեր։ Թող գան։ Թող գան։ Ինքն ալ թող միանայ միւս ընկերներուն հետ։ Գալ կիրակի։ Գալ կիրակի։ Այո, թող գան։ Վանաձայն։ Անշուշտ։ Շատ լաւ, ուրեմն, հրահրել, ի՞նչ կը նշանակէ, մեզի կրնաք հեռաձայնել 01 250 245 թիւին, անմիջապէս շուտ ըրէք, արագ ըրէք, որպէսզի ժամանակը չաւարտած, դուք ըլլաք բախտաւորը։ Ո՞րչափ ժամանակ կու տանք։ Տակաւին, հիմա ժամանակ ունինք 5 վայրկեան։ Չէ, ժամանակ ունին, մինչեւ տակաւին մեր յայտագիրը վերջացնենք, աւարտենք։ Այո, յայտագիրը վերջանալու։ Տակաւին քառորդ ժամ ունինք, 15 վայրկեան ունինք։ Եւ երգեր պիտի լսենք հիմա, տակաւին։ Իրենք թող նկատի ունենան, որ 10 վայրկեան կայ։ Այո, հեռաձայն ունինք, այո։ Ալօ։ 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 Ալօ, այո, ո՞վ է մեզի հետ։ Քամի։ Փամի։ Քամի։ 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 Հրահրել, եանի մէկու մը կը հրահրել։ Ուրեմն հրահրելը ի՞նչ ըսել է։ Մէկու մը կը հրահրել։ Այո, բայց իմաստը ի՞նչ է, այո, հրահրել, այո, մէկու հրահրել, բայց ի՞նչ ըսել է հրահրել։ Հրահանգ կու տաս։ Հրահանգ կամ Հրահանգ կու տաս։ Ճիշդ բառը պէտք է ըսես, աւելի ճիշդ բացատրութիւն պէտք է տաս։ Ճիշդ բացատրութիւնը։ Լաւ, եթէ կ'ուզես հետեւիր, հիմա տեսնենք քեզմէ վերջ ուրիշ ունկնդիր մը։ Եթէ ճիշդ պատասխանէ, ըսենք որ ճիշդ է, այդտեղ դուն գոնէ կ'իմանաս եւ կը սորվիս։ Ապա թէ ոչ, Պետիկը պիտի ըսէ մեզի քիչ ետք, եթէ մէկը չգիտնայ այս բառը։ Կ'ըլլա՞յ։ Կ'ըլլայ։ Շատ լաւ, ո՞վ էր իմ հետս, ի՞նչեան ես։ Քամի։ Ի՞նչեան։ Ստեփանեան։ Ստեփան, շատ լաւ։ Ցտեսութիւն, հետեւիր, որպէսզի սորվիս բառը։ Okay։ Շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, մենք դարձեալ յիշեցնենք, թէ բառը, հարցումը հետեւեալն է, հրահրել։ Հրահրել, ի՞նչ կը նշանակէ հրահրել։ Տեսնենք, թէ ով պիտի կրնայ ճիշդ պատասխանել, այսինքն քիչ մը դժուար է, բայց կրնան շուտ գտնել, գրեթէ ճիշդ կրնան, այո, կրնան գիտնալ, ապա թէ ոչ, Պետիկ մեծ հայրիկը պիտի փոխանցէ մեզի ճիշդ պատասխանը։ Ուրեմն, մենք արդեօք երգ մը եւս լսենք, Պետիկ։ Okay։ Ի՞նչ երգ կ'ուզես լսենք։ Մանկական երգերէն մէկ հատ մը դարձեալ, որպէսզի քեզի մանկական օրերդ յիշեցնենք։ Երանի։ Սեւուլիկ անուշիկ աչքերով, երկար գանգուր մազերով, իր սենեակը նստեր է, արդեօք գիտէ՞ք թէ ան ով է։ Պզտիկ օրիորդիկը նստեր է սենեակը, կու լայ, կու լայ, ելիր օրիորդ ելիր, աչքերդ սրբէ, արեւմուտքին դարձիր, արեւելքին դարձիր, որուն որ կը սիրես, անոր մօտեցիր։ Պզտիկ օրիորդիկը նստեր է սենեակը, կը խնդայ, կը խնդայ, ելիր օրիորդ, ելիր, ժպիտը ցոյց տուր, արեւմուտքին դարձիր, արեւելքին դարձիր, որուն որ կը սիրես, անոր մօտեցիր։ Շատ դժուար է զատելը միայն մէկ ընկեր մը, երբ պզտիկ օրիորդիկը շատ կը սիրէ մեր բոլորը։ Պզտիկ օրիորդիկը նստեր է սենեակը, կու լայ, կու լայ, ելիր օրիորդ, ելիր, աչքերը սրբէ, արեւմուտքին դարձիր, արեւելքին դարձիր, որուն որ կը սիրես, անոր մօտեցիր։ Պզտիկ օրիորդիկը նստեր է սենեակը, տխուր օրիորդիկը կու լայ, կու լայ։ Պզտիկ օրիորդիկը նստեր է սենեակը, ուրախ օրիորդիկը կը խնդայ, կը խնդայ։ Պզտիկ օրիորդիկը։ Պզտիկ օրիորդիկը, Պետիկ, աս երգը դուք կը խաղայիք ժամանակին։ Հիմա մեր ատենը կար։ Կը սիրեմ, այո, կը սիրեմ։ Յիշեցի՞ր խաղը, ինչպէս էր։ Չէ։ Տակաւին չէ, բայց երգը յիշեցիր։ Կը յիշեմ, ահա։ Երգը կը յիշեմ, բայց խաղը ոչ։ Ինչ լաւ բան։ Ուրիշ ի՞նչ բան կը յիշես, Պետիկ։ Քու ընկերներէդ, հին պզտիկ ընկերներէդ, մանկութեան օրերէդ։ Մանկութեան ընկերներէս ինչեր կը յիշեմ։ Իրաւ։ Ապա։ Օրինակ, օրինակ։ Մեր հայկական դպրոց կ'երթայի ես։ Այո։ Եւ հայկական տօներուն, այդ տօնին նիւթը կը խօսէինք։ Ահա, ձեր նիւթը ատիկա կ'ըլլար ընդհանրապէս։ Այո, հարկը։ Այսինքն անիմաստ տարբեր նիւթեր չէիք խօսեր։ Չէ, չէ, չէ։ Լսեցիք, փոքրիկ ընկերներ, անիմաստ նիւթեր չէին խօսեր, այլ կը խօսէին մեր աւանդական նիւթեր, մեր հայկական աւանդութիւններ, այո։ Ինչ որ այս տարի արդէն վեհափառ հայրապետը հռչակած էր աւանդութիւններու վերանորոգման տարի։ Վալլա։ Այո։ Հետեւաբար մենք այս մէկն ալ պէտք է յիշենք եւ մեր Ե՞րբ եղաւ այս տարի, 2025 թուականին։ Ամէն տարի կը հռչակէ, ե՞րբ յայտարարեց ասիկա կաթողիկոսը։ Յունուարին։ Յունուարին։ Այո։ Ամա։ Այո, այո։ Հեչ չէի գիտեր։ Ես քեզի կը փոխանցեմ, կը բերեմ, որ կարդաս ատիկա։ Վեհափառին հետ կապ ունեցող ասանկ նիւթեր ըլլան նէ, ամենայն սիրով, ամենայն սիրով, Պետիկ, ամենայն սիրով։ Շատ լաւ, ուրեմն մեր փոքրիկ ընկերներուն ի՞նչ պիտի ըսես։ Հիմա մենք ըսինք այսօր ուսուցչաց տօնն էր, մենք կը շնորհաւորենք բոլոր ուսուցիչները, բոլոր հայկական վարժարաններու բոլոր հայ ուսուցիչները եւ հայ աշակերտները։ Աշակերտներն ալ, որովհետեւ կրնան վաղը այդ աշակերտներէն ուսուցիչներ ելլել։ Չէ՞։ Անշուշտ։ Հետեւաբար բոլորին մենք պիտի շնորհաւորենք։ Այո, մենք հիմա մեր կապը աշակերտներն են, ոչ թէ ուսուցիչները։ Չէ, ուսուցիչը իր կարեւոր դերը ունի, բայց սակայն աշակերտները իրենք են մեր վաղուայ ապագայ սերունդը, չէ՞։ Մեր յարաբերութիւնը ուսուցիչին հետ աշակերտին միջոցով։ Առաջին միջոց, ճիշդ, շատ ճիշդ, շատ ճիշդ։ Ուրեմն, ատկից անցնելով նաեւ մենք անգամ եւս պիտի շնորհաւորենք մեր բոլոր հայ մայրերը, որը գիտես որ միջազգային մայրերու օրն ալ կու գայ 21 մարտին, հայ բոլոր մայրերուն, աշխարհի բոլոր մայրերը կը յիշեն, նաեւ մենք ալ կ'ուզենք շնորհաւորել։ Մարտ ամիսը լաւ ամիս է, գարնանային ամիս է, գարնան մէջ ամէն տեսակ ուրախութիւններ կան։ Խանդավառ, խանդավառ, այո։ Հետեւաբար մենք պիտի շնորհաւորենք բոլոր հայ մայրերը, հայ տիկիները, հայ օրիորդները, որպէսզի ըլլան իրենք առաքինի իրենց կեանքի մէջ, հետեւելով բոլոր, ըսենք, իրենց մեծերու ցուցմունքներուն։ Եւ ազնիւ մայրեր ըլլան։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Այո։ Իսկ գիտես, Պետիկ, հիմա անցնելու արագ մը շուտ մեր փոքրիկ ընկերներուն յիշեցնենք, այո, քառասնորդացի շրջան ենք մենք, որ հիմա պահքի շրջանը, երկրորդ կիրակին ենք։ Okay։ Երկրորդ կիրակին ենք մենք պահեցողութեան, մենք այս կիրակի կը յիշենք, Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին կը յիշատակէ ինչ բանը, Ինչ։ Արտաքսումը, Ադամը արտաքսումը դրախտէն։ Ուրեմն ամէն կիրակի բան մը կը յիշուինք, քառասնորդացի շրջանին, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն անցեալ կիրակի մուտք դէպի դրախտ էր, ահա, հիմա արտաքսումն է։ Հիմա արտաքսում։ Այո։ Ուրեմն այս ձեւով մենք կը շարունակենք մինչեւ Ծաղկազարդ, որմէ ետք կ'ըլլայ արդէն Սուրբ Զատիկը, եւ մենք դարձեալ պիտի յիշենք եւ միասին պիտի գանք Պետիկ հոս, մեր բոլոր փոքրիկները ներկայ պիտի ըլլան, քեզի ալ պիտի հրաւիրեմ, եւ գանք այստեղ հաւկթախաղ մըն ալ ընենք, եւ բոլորս միասին ուրախ օր մը անցընենք, յուսանք, մաղթենք այսպէս։ Դուն ինչ ունիս ըսելիք, վերջին խօսք, Պետիկ, առաջ որ մենք աւարտենք, տակաւին ունինք, տակաւին ժամանակ ունինք, տակաւին ժամանակ ունինք խօսելու։ Ինչ, 5 վայրկեան։ Չէ, 10 վայրկեան ունինք ըսել, այո։ Խօսիր, Պետիկ, ինչ ունիս ըսելիք։ Իմ գլխաւոր ըսելիքս, որ ես շատ հաճելի ժամանակ անցուցի այս պզտիկներուն հետ, որ կապ պահեցին եւ իրենց ճիշդ պատասխանները տուին։ Շատ ուրախ եմ եւ շատ գոհ մնացի։ Կ'ուզեմ այս պզտիկները գալ շաբաթ այս հանդիպումին տեսնել եւ իրենց անձնապէս ծանօթանալ։ Շատ ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք։ Մենք ալ շնորհակալութիւն կը յայտնենք քեզի, Պետիկ, որ մեզի ընդառաջեցիր, եկար, այս, ասենք, փոքրիկներու հետ քիչ մը շփում ունենալը այդքան ալ դիւրին չէ։ Գիտես, որ զգայուն է, նուրբ է, որովհետեւ փոքրիկին ինչ որ սորվեցնես, ատիկ կը սորվի։ Բայց շատ հաճելի է։ Այո, ինքը կարեւորը այն բանն է, որ ճիշդ բանը պէտք է սորվեցնենք։ Ապա թէ ոչ, եւ որ ինչ որ լսէ այդ փոքրիկը, այնպէս ալ կը շարունակէ, չէ՞։ Այո, Եթե սխալ է, սխալ պիտի երթայ, ուրեմն յանցաւոր կ'ըլլանք մենք։ Ճիշդ։ Մենք պէտք է զգոյշ ըլլանք մեր խօսակցութիւններու մեջ, մեր նիւթի մեջ, մեր փոխանցումներու մեջ, որպէսզի այդ փոքրիկը, այդ երեխան ճիշդ դաստիարակուի։ Այո։ Ատոր համար է, որ Վանայ Ձայնը նախաձեռնած է «Լուսիկն ու մեծ հայրիկ» այս յայտագիրը, շատեր կը կարծեն, թէ մանկական ժամանցքի բան մըն է ասիկա, չէ, ժամանց չէ, այլ ունի յատուկ առաքելութիւն այս յայտագիրը, «Լուսիկն ու մեծ հայրիկ» այս յայտագիրը, որ կ'ըսենք, «Լուսիկն ու մեծ հայրիկ», այո, Լուսիկը, ուրեմն, իմ թոռնիկս է, իբրեւ թէ, յայտագրի մեջ, բայց ինքը իրապէս ալ շատ լուրջ անուշիկ աղջիկ մըն է, որ ինքը յատուկ ծրագիրներ ունի, յայտագիրներ ունի, հիմա զբաղուած էր, ատոր համար այսօր ներկայ չգտնուեցաւ։ Առաջիկային, այո, տեսնես զինքը։ Ուրեմն, ես եւ ինքն է որ կ'ընենք, ինքը որպէս թոռնիկ, ես ալ որպէս մեծ հայրիկ ըսելով, այս յայտագիրը մենք կը վարենք ամէն կիրակի օրը, որպէսզի մենք փոխանցենք ճիշդ, ըսենք, պահանջներ, ինչ որ կայ երեխաներուն, ինչ որ պէտք է, երեխաներուն համար, ինչ որ պէտք է երեխաներուն համար, փոքրիկներուն համար, որովհետեւ, ինչ կ'ըսէ առածը, փոքրիկը իր երեխան իր մանուկ եղած ատենը կրթէ, չէ՞։ Աստուածաշնչային խօսք է։ Անշուշտ։ Հետեւաբար, Վանայ Ձայնը, ինչպէս որ ըսի, թէ կրթութիւն, թէ զարգացում է։ Զարգացում շատ կարեւոր է։ Ատոր համար ըսի, Վանայ Ձայնը նախաձեռնած է այս մէկ յայտագիրը, որ մենք քանի տարի է որ կը գործենք այստեղը, եւ որուն համար մենք ձեր աջակցութիւնը կ'ուզենք անպայման, որ ձեր օրհնութեամբ, Աստուծոյ օրհնութեամբ նաեւ, որ մենք շարունակենք այս առաքելութիւնը, քանի որ այս մէկը առաքելութիւն է, ժամանց չէ, Պետիկ։ Գիտես, մենք շատ բաներ, յայտագիրներ կան, որ ժամանցի պէս կ'անցնի, ընդհանրապէս, բայց Վանայ Ձայնը բոլոր իր յայտագիրները, ժամանցը մեր տարիքին չէ։ Ոչ, երբեք։ Ոչ։ Ատոր համար պիտի ըսեմ, որ Վանայ Ձայնը միշտ նախաձեռնած է կարեւոր նիւթերու համար յայտագիրներ, որպէսզի միշտ հայը հայ պահէ, հայը հայ մնայ։ Ինչպէս որ դուն այսօր, աւասիկ, Պետիկ, այսքան տարի է, կ'ըսես, այս շէնքը քեզ համար ծանօթ է։ Դուն վարի յարկէն կ'ըսես, Համազգայինէն սկսեալ մինչեւ վերջին յարկ, հոստեղը դուն դեր ունեցած ես, ներկայութիւն եղած ես։ Այսօր ալ եկած ես մեր փոքրիկներուն հետ, այսինքն մենք քեզի վերադարձուցինք հիմա 80 տարի ետեւ։ 4 տարեկան ըրինք քեզի հիմա։ Բայց ասկէ առաջ արդէն ես պզտիկներուն հետ եղած եմ աս սենեակին մէջ, երկար ատեն, եւ հիմա շատ գոհ եմ, որ նորէն վերադարձայ։ Վերադարձար եւ վերյիշեցիր այդ օրերը, շատ ուրախ ենք։ Ուրեմն մենք երգ մը եւս լսենք այս առթիւ։ Այո։ Մեր վերջին երգը թող ըլլայ։ որպէսզի մեծ հայրիկը թերեւս յոգնեցաւ, պէտք է իրեն հանգստացնենք այլեւս, ճիշդ է։ Չուշանամ։ Տունը չուշանաս, տեսա՞ք, փոքրիկներ, տունը չուշանաս, մեծ հայրիկը եւ արդէն կը մտահոգուի, որ տունը չուշանայ։ Փոքրիկ կօշկակար ենք մենք, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, աշխատանքը կը սիրենք, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, աշխատանքը կը սիրենք, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ։ Շատ կանուխէն մենք արթուն, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, գործի վազենք ժիրարդուն, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, գործի վազենք ժիրարդուն, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ։ Կը շինենք մենք ամէն օր, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, շատ ձեւաւոր կօշիկ նոր, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, շատ ձեւաւոր կօշիկ նոր, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ։ Կաղապարին վրայ ճիշդ, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, կաշին ուժով ծեծենք միշտ, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, կաշին ուժով ծեծենք միշտ, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ։ Մեծ ու փոքր գամերով, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, կը գամենք զայն ժամերով, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ, կը գամենք զայն ժամերով, տիկ տիկ տակ, տակա տակա տիկ։ Ուրեմն մենք վերադարձանք, սիրելի ընկերներ, վերջին պահն է, այս մեր յայտագրին աւարտը գրեթէ հասած ենք։ Մենք այսօրուայ մեր պատուական հիւրին պիտի պատուենք մեր Վանայ Ձայնի, Լուսիկն ու մեծ հայրիկի յայտագրի կողմէ եւ բոլոր մեր ունկնդիր փոքրիկներուն կողմէ այս եռագոյն վզնոցը, որ այս մեծ մեծ հայրիկ Պետիկը ինքը հայաշունչ, ազգայնաշունչ ոգի ունի, մինչեւ այսօր տակաւին այդ ոգիով է, ատոր համար մենք որոշեցինք, որ այսպէս իրեն պատուել եռագոյն վզնոց մը դնելով այս։ Այսինքն շատ խոր շնորհակալութիւն։ Ահաւասիկ։ Բարի եկած ես, շատ Պետիկ։ Շնորհակալ եմ, այս մէկը թող մնայ քեզ համար յիշատակ, Վանայ Ձայնի, Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրին փոքրիկներու կողմէ նուէր։ Շատ շնորհակալ եմ պզտիկներէն, շատ մերսի։ Ինչ ունիս վերջին խօսք ըսենք եւ փակենք մեր այսօրուայ յայտագիրը։ Վերջին խօսք, ցտեսութիւն, կը փափաքիմ գալ շաբաթ, անոնք որ ըսինք որ թող գան, կը սպասենք իրենց, ծանօթանանք այդ ձագերուն հետ եւ աղուոր նիւթեր խօսենք իրարու հետ։ Շատ շնորհակալ ենք։ Շնորհակալութիւն քեզի, Պետիկ, շատ շնորհակալ ենք, շնորհակալութիւն ձեզի, սիրելի փոքրիկ ընկերներ եւ ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Մենք դարձեալ կը հանդիպինք գալ յառաջիկայ կիրակի ժամը 5-ին, յուսանք որ Լուսիկը նաեւ մեր հետ կ'ըլլայ եւ նաեւ այսօրուայ շահող բոլոր այն հիւրերը, որոնք քիչ առաջ մեզի պատասխանեցին բոլոր հարցումներուն ճիշդ պատասխաններ փոխանցելով։ Շնորհակալութիւն եւ ցտեսութիւն ըսենք, այսպէս Պետիկով դիմացը ցտեսութիւն ըսենք։ Այո։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։